Dans la maison, on entendrait presque le silence, sans le crépitement du feu et le clapotis de la pluie qui tombe sans relâche sur le sol sec, craquelé, privé d'eau depuis longtemps. Le vent souffle sous les tuiles du toit. Quand je sors, la porte claque derrière moi. Le goudron s'étale, coulé de lave noire, prise entre les rebords gris des trottoirs. Je sens dans le jardin d'en face l'odeur de l'amandier qui a fleuri trop tôt cette année. Tout proche, la mer, de légers bruits d'eau, la dentelle d'écume qui se retire. La mer se laisse doucement finir. Elle renonce, s'abandonne et vient peu à peu mourir contre les rochers. Et puis, il y a aussi plus loin un cœur, ton cœur, qui bat là-bas.